aphrang phrang kevang ahut ke ne ta chardom soplo. Ningding kedo arta than palong bitha pu. Okay, kardom kadokave aphan seme. Ne non video vanve pinlo. Vlogs kevanji athai masi avedet lasi. Kadokave me chini velpo. Chokihola along kopima ke famous lasi, Chokihola along kopi pisi famous ma lasi pini pen nangthan paklang ponji lasi. Kechengsi lake ke famous adim lake kadokave seme chini. Dak Karbi Anglong dak kali, Assam chot kali, Arunachal atum pen anta vang ladak. Lake adim kopima pute lake Buddhist temple pu. Lasi non ladak Buddhist temple along kopi pisi kedo ma, lapen ko-ansi langme ma lasi laso adim, area lapen location konat ma lahan non nangthan paklang aphansi kebarpo. Arni seme sopik seme, monit aphan paklang aphan ke ne tame chepaduk nangji lapen nangtum seme nangrapdun nangji lasi nangtum kerap aphan ke ne long, jata nangne subscriber. Mate la nang ke subscribe pi henlo ne han kerap lasi. Lapensi ne tame ning chethe ponlo lasi, non nang ke kedampo, a video abang le nang momlo. Hello re lo 2 kilometer ne ta avelo bon. One and half ne alom si dolo. Tame arni sopik lasi. Laso kedam isi abang ke neli video bonai ponpo, direct hadak kele ahut ansi a video bonai pinpo. To ante hadak le nanglang lo de. Okay, kardom dormali atum. Finally, adim nangle chelo. Lake pame pen ne kipu adim Buddhist temple lasi turn around. Hala ke lahenlo Buddhist temple lasi ladak ke langmepik lapen ladak kevang te hem chedam atum te ning arongpik ladak, ingsamdop adim lasi, Arunachal atum seme kevang atum seme dopik lasi non nang ke arlo kopi pisi do ma ladak le lang nang ante nang nang momo. Aphrangsi ne hapu ko-an nangme ma pu back camera pen paklang det la. Lahelo, back camera pen, Buddhist temple, la anchot kali lang, la hini kethom bai kali, hupu arlo akimi si dam do. Lasi hadak kopi pisi do ma lang nang de. Non dambomlo. A gate kele po jo lake la, ninung si dolo latum, laso Buddhist temple abang ke. Arni sopik jo. Kevang atum ha, kevang ta uki chetorok, chetorok lo. Lapu ante ave pinlo arni kanglek lo. Lapu ante sokring ma lo. Seme, kachini atum dolang si latum aphan kepaklang ponlo. Finally, non abang ke a gate le chelo. Lo lasi a gate reveal nang, lake lahelo. Jo, kelang me, mi laps nang. Kebonai aji ringpik lo ladak, laso a gate mate laso adim ke, ningkan kep ta dolo bon seme mi lap ateng lang. La nonghesi si kebonai mate patumi dega alom si kebonai ateng lang. Arni sopo checharge de ma pi ma ho. Ne screen abang checharge delo ne methang abang. Lasi ludam abang arni so-ong ladak abang dobre dobre lo si ludam de aphrang. Drone shot en paphrang sina. Drone shot pen langdet le ansi lutpo neli ba. To tangte drone shot le lang na. Vomu ason sining, ari, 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 gangjar mahun ari, ari. Inghu damji nangrun, ari, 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 doji nangseng ari, ari. Vomu ason sining, ari, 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 gangjar mahun. Non abang ke ladak kelut dampo. Dun, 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 dun. Lahelo. Adim lake lahelo Buddhist temple lasi langmepik la arlo kopipi kelang methai dopik lang ladak, hala ke jo phirui. Arlo seme dopik lang lapen kachepaprek seme dopik lo dak jo teke lahai pipin seme dopik lasi arlo kopi kaprek kaprek kelang me ason ne paklang ponpo ladak seme jo. Labang ke kopi aphan ne seme ladak, latum, kopi do. Latum ajati, latum adhorom abang ke kopine, non ason itum, ason arnam a statue puson thakthak pu latum ta methang. Lasi first ke hadak, main abang ludam de aphrang lapu kaprek kaprek adim nangpaklang pon la. Lasi arlo ludam nanglelang first aphrangsi kaprek kaprek neli akimi kimi akelang mesen ahormu. Kaprek kaprek dopik lang si hadak ludam de aphrang ladak halang sana jo labang ke. Kopilo emblem la La jo, hala kuni on mati, tengok dalam. Oh, poster lo pun seme do, three, kopine, ne da pulo, pulo, tengok dalam. Lahenlo lason poster seme do. Ladak pen ke ako, kaprek lam lam, lam senang no ma ke, ajak ke kabonai kimi seme dopik lang. No. Non abang ke ladak, ha. Ladak sedam. Oh, ladak dam sena la ke kopi aphan tong kiri dam meni da chinine seme, langmepik adim. Second China lo bon. Second China. Labang ke alangtum arnam lo. Kopilo pupo lang ya, Buddha pupo ma, mate kopilo pupo. Lasi nangtum chini atum aphan abang ke dak comment along pidun tha. Langmepik. Thepik, phereme, piju ta do bani ho. Lasi non abang ke akulo dak lam susina. Athak penang dolo. Ningkan dolo, kibonai lasi lahai abang ke som mamol, pune pine cholap lo. Lahai abang ke arnam lo. Hu, dak abang ta arnam so do ya, hu dak. Arni so ma chichar chedelo mo nangtum. Te. Ahan lahai henlo. Buddhist temple chukela so ke langlap si, chini atum si ke-ong lo, si chinine abang ke avelo lasi. Seme kaprek kaprek Karbi Anglong seme apha abathe o lasi, hatum seme pachini nang aphan si ne vanlo dak abang ke. Do, arnam dak abang ta. Laphan abang ke koson ya. Lut longle dak abang ke bank check. Lason hem pensi bikok yo. Donation box ho yo, pi aphan ne dak poisa thap melo jongsi kin pi ning hang pulote. Ho, arnam dak si do-et. Lasi non abang ke kaprek kaprek hu ladak ahem hadak ahem ke isi do ateng ingsampik ladak abang ke kelang ke pen kedo ne ingsampik lasi ladak damthu sina nang nang tha. Vanglonglepin, vanglonglepin atum abang ke ladak picnic nangchome, ladak picnic spot ateng lo hapu, kopi do, ani kechetun lahai adim seme dopik latum lason, latum thekpi, aningkanvang April ne May miyong ne ladak water festival pu do. Ladak water festival abang ke hu Sikkim do Arunachal asor pen seme vanglap, vanglap si do, lahai. Lamepik, clean pik an latum chepangthirpik. Do. Hai, do, langmepik. Ingthir jel se. Langmepik an. Clean o. Kelang me te kelang lo. Lahan kopilo pupo. Comment along pachini tha. Kethek kethek sir atum. Si. Jo. Langme o. Arni sopik lasi neta sangpon rom nangkok lo jo, ijum thorlo. Lasi ako adim kemenei adim abang damthu sina. Lake adim kemenei pu mane adim sop ta kelang me adim si dolo, dak ke clean pik, cleanliness, cleanliness o. Lasi dak pen sandal keng sandal abang cheplok ponjokpo. Lasi sandal cheplok ponjok si dampo dak pen abang ke, oh, keso. Oh, te non abang ke. Lahelo. Keso. Keso ong lo lasi ladak hem abang lo adim kelang menei lapen arnam kereng kedo ke. Oh, keso ong. Arni so ong pulo. Dak kitu pulo dak sopik so sese del lam ta ningje un-e lasi. Non abang ke arlo river sama. Jo. Camera chitri ne ma dak ho. Clean o. Lapen camera ta menon mepik anlo. Lasi arlo ra nama kopi pisi do ma nang nang bom. Jongsi kevangve atum dolang, lo pute vangnon pachini non comment along pinon konatsi do ma adim location pi thek ma pute ne pi thekji. Lasi nanglo. Picnic nangchome ladak, picnic kecho nangtum aphan asme adim thekpi do. Dak han an kedo ne adim thang kasiksak ave lapen ladak arai main ke nangtum dak lang matha nangne ladak abang ke Langroipi, hala Kalioni river pu mate Karbi Anglong pi pu seme do ladak thepik an lasi non ma arlo lo dama. Arlo kedam lo ta. Ladak nangkelang atum seme dopik jo, mistri, tha mistri kali ha kuri atum seme dopik, jirpo atum. Do, adim. Dak pen ke angsong lo si hala cleanliness, clean o. Abang ke adim nangle lo. Lahelo, ladak ke clean o. Ingsampik, langmepik lapen ladak do kedo ke johenle arni so seme ladak arlo le lote kangsam lo dak abang AC ave, AC fix fe seme ingsam dop adim si, lasi camera, back camera pen ne paklang pompo pis do ma, nang nang no. Lang nang te lake, lahenlo. Lasi, second China. Mate dak ke Ambani hem si tin kon le abang ke. Non abang ke jo diamond. Diamond sai se. Isi ba inghu ponde neng bon laho. Jo. Kachething cleanliness abang te kalang lo ladak ke. Lasi non abang ke kopi pisi do ma ne paklang pon tupol hadak. Lahai henlo jo. Ladak Alangtum arnam Buddhist atum poster si long dak kopi pini ne bang pu nangthan thekpedetlo sitame ladak arnam dopik. Si lahai henlo. Non abang jo. Hadak henlo arnam do ke. Hu lahai henlo. Pen ke, ne isi alam abang ke ladak ke, lahenlo, thangde. Pen ke isi alam abang ke ladak henlo, laso latum ajati lapen latum adhorom sitame chethang-o. Ha China lapen kaprek kaprek sitame dolo, out country ke China lahai ason sai silo lapen ke India along pute Sikkim, Arunachal lahai along sitame lahai atum dopik, lahai atum ajati lasi. Ar Sikkim, Arunachal lahai atum abang ke, lahai atum ne mate out country atum lo ne chinine sitame ladak henlo arnam kereng kedo ke latum arnam. Aphrang lo katerekji pu amat ajo ke puthot arni ladak chevangthuji lason, lapusi karjulong lasi. Nanglang ha, hala kolo abang ma. Clear detlo. Oh. Ate hu lahenlo. Hu laso arnam abang lo, kone iti ahut keterekji pu amat, terek alo amat ajo ke puthot arni ladak si chevangthuji. Ma ladak si chevangthuji ma ladak henlo arnam kereng kedo pu amat ladak pensi latum pangthir ret lapen palangme ret lasi ha China lapen ha Arunachal sitame ladak si main ke nang ka-focus lo ladak abang si arnam kereng do pu latum aning kethe pen ajoksi ladak si nangkepalangme lo lasi. Kelangme kaprek kaprek ason sitame dopik la. Yang paklang ponpo. Jo lapu ke non kekimi atum kekimi sai si lang, lahai sitame ako anso si langthu me lang lasi. Nanglang vek tu, nanglang vek non, don marli atum, jirpi jirpo atum, langme-o, lapen kiju, dak nangtum kevang te nangtum hem chedamthu ingtungtedeji. Ho lapu ke akimi sai si lang neli, arni so amatsi kedam anta un-edetlo si halahai henlo. Hadak ta arnam atum sai silo. Kopi pi ta. Camera blur det bo. Oh, te. Hadak si kedolo, hadak ta arnam sai silo. Lapen lapu. Lapu ho. Oh, lapu sitame kekim sitame, lapu sitame kekim dopik lang. Ne hapu side na pen paklang ponthupo. Mo pen an kaphang-ok ing-ijum ropit, ladak abang, ladak arlo nanglo choklo pu pen ke ingsam muchotlo. Fan pakar ke, fan do, lahai sitame lahai, on-edet sitame ladak kevang lote ingsam dop kedo, kopi prekjak sa, lasi. Hapu sitame do, hapu along kekim dopik lang, lahai abang ne lang mom te nangtum sitame nanglang dordedet tahai po neli han, mate, ako part 2 bonai thu tha, film ason part 2 bonai thu tha pu tahai po nangtum ladak ade. Lasi, mohet drone pen nanglang laplo hapu sitame. Haso. Oh. Oh, te lahai. Ladak abang lang mesen, ladak abang. Non si akimi lang halahai. Athak ke kopilo gold pensi kebonai ateng. Lasi gold ke kali sitame gold pensi kebonai ateng. Kelang lang-ong ning sam-ong, lang-ong ning sam-ong ya lasi. Pini avideo abang ke la-an si ington pon nangkok tahai po bon. Oh, kali lang. Abel along lim do lang hadak garden do. Lasi laso garden paklang ponthu det lang. Aphrangsi ladak ekta photo hini che-click pon imbon selfie. Selfie che-click pon nang ladak. Si non abang ke kedampo, aber le lang thu lang ladak, aphrangsi ko-an lang mi ma nangpaklang thupo. Lahenlo. Adim clean o, clean o mat dam asing tunte non dak ne noya jo dak kedo hapu jirpo dong ke hu pu gate nangsi do sitame inutvet ladak phere thai vel, man phere nangne ako. Langmepik clean o, clean o masi nuve ajo sitame daksi bekong tung thure ason dak ke clean o, ke clean o, ke clean o, ke langme o. Lasi nonsi nangle komat ne han ning kedok ason do, di pute ladak chorong pon men di sitame ning kedok abang do. Seta nangthan thelo dak ke, la, nonsi ning latum aphan laso arnam aphan sitame nangli asap ka-believe do lupte nangli chardom pon me ladak thangthe. Lasi me neli ardom pon pilo. Aphrang phrang kevang ahut ke ne ta chardom sop lo. Ning kedok atum aphan palong bitha pu. Candle me ka sop lo lasi non abang ke dak pen abang ke dam nang ha aber along garden dolang lasi laso garden along le langdam thu nang. Koson langme ma langno. Comment along pivek tha, comment pivek tha. Clean ma clean, clean ma lapen dak kedo kevang pen kopi ason keni meji ma. Lasi non abang ke hu Hula dak laso garden solong abang lamsi nang. Jo. A view abang langmepiklo ne. Ma. Oh, te. Ho langtha. Pame drone pen la-lo mati di. Lasi non abang ke aber damthu nang. Pame ne kevang ho ke lapu pensi vanglo, non abang ke lapu pen kalilo. Lapu pen padam nang. Lapu ke entry lo. Lapu ke entry lo. Lapu ke exit lo. Ma lapu puya kali seme ning han ling lo. Seme pame hapu pen ma, elo pasi non abang ke lapu pensi dampo pelo he. Oh, arni keso. Success lipo bona ke ho. Keso. Ha. Hello, non abang ke ladak elong garden do la, hello yo. La, nangtum theklong la, seme, neli hapu kecheng basi nangpaklang ponpo. Non le ke-op sindar chethon la. Oh, ke-op la keso onglo, arni keso po. Lasi non abang ke, hajo ho, langtha, langno, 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 bag, ha, bag, langtha. Lasi non abang ke laso garden so si paklang ponpo non abang ke. Bongkrui yo, bongkrui. Wah. Oh, haipik lake. Lasi non abang ke lahenlo. Pame pen ne pu garden so pu jo. Bongkrui lapu abang ke. Hapu ta kalang bongkrui lapen lapu abang ke. Athengno abang ke anaconda pulubon. Lasi back camera pen paklang ponthu le. Lahenlo. Ship mat pu mati baham pu pusi pupo. Komenong thantha. Lapen hadak hadak abang ke arnam si dolo pen lapu thak abang ke phirui. Lasi kopu dong, kopu dong pupo ne, la thantha. Lahenlo. Garden. Non si kekim sasi lang lasi langmepikpik latum ong langme ong pune pine hadak ong langme ong pune pine lasi pu thekthe lasi. Non si kekim lok lang. Ladak film nang ke-acting atum non si ning hang pute ladak vangme. Athang entry fee lahai anam en film lahenlo. Tangte pini video abang ke la-an si kangton ponlo. Chokihola kopipi famous do ma, lapen kopipi si kelangme ma. Oh, wow. Naha isi langme do lang, ne kai pen cholangle. Thangde. Back camera pen paklang. Jaho. Hudak ta, oh, camera blur detlo. Hudak seme isi arnam do, palang meso kali. Kai pen cholangle he langthu mepik. Lahenlo. Pini a-video abang ke lahenlo. Chokihola along famous ke main number one tahai pulo dak henlo. Buddhist temple lasi pini la next Chokihola along famous kopisi dolang ma pute neli nangvanpi thubompo lasi kachonghong aphan la neli channel nang subscribe duntha, nangrapdun bomtha, nang support bomtha. Lahenlo neli tame nangtum aphan mesen mesen bor-iji nangtum ha, oh, ha, oh. Ansose keme keme video nangvanpiji lahenlo. To nangne pini video abang ke la-an le ingtonpon nangte.